Siapa ada apa kalau dan mereka ada saudara, mereka ada ipar, mereka ada apa mertua mereka. Kita tak boleh tahan. Jadi kita mesti ada pertimbangan fikiran yang lain mengenai saudara-saudara kita ini, yaitu memberi ruang untuk dia hidup selesa dan menegakkan syiar Islam di Sabah. Dan mereka itu menjadi saingan kepada Kristen yang semakin kuat sekarang. Gerakan-gerakan yang ingin menumbangkan Barisan Nasional di Sabah sebagian besar ditunggangi oleh Kristen. Memang dia bekerja sama dengan lajim yang UMNO yang keluar dengan PAS. Kita pun dengan saudara kita yang Muslim, kita fanatik. Tapi di sisi lain kita perlu perhati tindakan-tindakan jahat mereka yang mereka berselindung di balik kononnya nak membersihkan bumi Sabah daripada pengundi-pengundi hantu. Akhirnya mereka akan menjadikan orang Muslim yang ada jadi hantu juga nanti. Dan kalau terjadi pemurtadan seperti masa PBS menguasai Sabah, jangan marah. Sebab itu saya lebih setuju kiranya bangsa Moro ini dipertahankan. Sebab mereka adalah tuan negeri Sabah masa dulu. Memang jelas Sabah itu mereka punya masa dulu. Atas perjanjian-perjanjian dengan British, maka terlepas dari mereka. Jadi saudara-saudara yang dirahmati Allah, dakwah dengan politik tak boleh berpisah jauh. Kebetulan begini, saya punya pengalaman dalam dakwah ini. Di satu sisi kita lihat satu orang yang duduk dalam parti yang tidak suka hukum penduduk, tapi di satu sisi lain dia menyumbang untuk ajak orang masuk Islam. Saya sebut nama contoh, katakan di Sabah, seorang wakil rakyat, syarat timbalan menteri, Taufik Titingan. Taufik Titingan ini baca khutbah bagus, jadi imam bagus, boleh berbahasa Arab. Dan di segi dakwah dia cara terang-terang membawa orang masuk Islam ramai-ramai. Di segi parti dia duduk dalam Barisan Nasional. Dan dia sanggup korban duit. Kalau dia dengar ada mau orang Islam, dia korban duit. Bagaimana pengislaman itu dipercepatkan. Begitu juga dengan Masjid Manjud. Masjid Manjud ini kebetulan dulu dia RKAM. Jadi watak dakwah itu masih ada di dia. Dan dia sanggup korban duit setiap bulan untuk gerakan dakwah. Begitu juga Mijul, wakil rakyat di daerah Pulau Bangi. Mijul itu dulu pakai serban macam saya pakai ini, dan isu diasuh oleh Arab. Dia masuklah UMNO. Pernah saya pergi satu masa buka puasa, saya dengar ceramah, saya sampai kemudian, ini ustaz mana ceramah? Saya naik itu, oh Mijul, ya anak buah saya dulu. Jadi mereka inilah yang tarik orang-orang Sulu, tarik orang-orang dusun, orang-orang sungai memeluk agama Islam. Sedangkan kita perlu untuk meningkatkan jumlah orang Islam di sana. Selain itu, seperti Lajim Haji Ukim, ya kebetulan saya berkawan dengan mereka lama. Di satu sisi bagus. Selain daripada Lajim ini dulu pelaga ayam kuat, judi kuat, ya. Tapi lepas tu dia bertaubat, sakit buah pinggang, ganti buah pinggang, kemudian dia buka tahfiz Quran, dan dia cadang nak buat Universiti Islam, tapi Musa Aman tak setuju. Sekarang dia keluar lagi kan. Tapi bagi saya yang penting di Sabah ialah Islam makin kuat. Di sisi lain yang menariknya, di kota Kinabalu pas buka sebuah sekolah agama, bukan sekolah agama, sekolah rendah yang unsur agama lebih kuat. Dan saya pernah pergi ke sana, anak-anak itu dilatih sembahyang duha, saya hadir. Dan yang buat ni adalah PAS, termasuk menteri-menteri UMNO antar anak di situ. Bukan bagi tinggi kerjaan antar anak di situ. Mereka tak antar ke sekolah rendah biasa. Di Sabah ni agak suasananya lain. Jadi penilaian kita terhadap mereka hendaklah satu penilaian yang berbeda dengan suasana di sini. Saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam pada itu Pairin yang orang kata Ayatullahnya Kristen, adik dia sendiri telah meluk agama Islam.
adik perempuannya masuk agama Islam. Begitu juga di keliling tokoh-tokoh ini, biasanya dalam keluarga mereka tetap ada Islam. Cuma bagaimana kita mau ikat mereka dalam satu ikatan ukhuwah yang lebih kuat dan menggerakkan dakwah supaya lebih banyak saudara-saudara mereka memeluk agama Islam. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada raya haji ini kami punya program untuk buat korban di kampung-kampung yang muslim sedikit, dan kita biasanya sekarang kita sudah tempah 20 ekor lembu dari Pulau Bangi, dan kita harap ada orang yang masuk korban, dan kita akan antar ke kampung-kampung yang sedikit orang muslim. Kita akan sembelih di sana untuk korban di kampung-kampung mereka. Dan kemudian kita akan juga buat korban di Sulu, di tempat orang Sulu di Hulu sana. Pada bulan Zulhijjah ini mereka akan ada pengistiharan penegakan syariat gelombang kedua. Dulu gelombang pertama dah berlalu. Jadi saya rancang untuk mengirim 1000 jubah lelaki dan 1000 jubah perempuan dengan serban, dengan pakaian-pakaian yang lengkap, supaya waktu mereka buat pengistiharan itu nampak orang pakai jubah semua. Kebetulan pemimpin yang ada di sana itu saya asuh waktu dia di Sabah. Jadi tinggalkan Sabah, balik buat pergerakan di sana. Dan kita harap gelombang Islam itu akan naik sampai ke Manila. Dan kalau tuan-tuan buka YouTube, nampak apa berita balik Islam, nampak berita-berita pengislam, apa orang masuk Islam ramai di Filipina, termasuk bintang filem terkenal Lawrence Padilla memeluk agama Islam. Jadi saya nampak ada satu gelombang yang dahsyat berlaku di Manila sendiri, dan kita harap kita dapat turut selama dalam kebangkitan ini dan turut menyumbang sekadar kemampuan saudara-saudara dalam menjayakan cita-cita untuk melihat Islam makin kuat. Karena Filipina, Manila itu adalah kota yang namanya fi amanillah masa lalu. Kita harapkan kembali lagi seperti masa lalu. Saya cukup apa yang dapat saya sampaikan pada malam ini. InsyaAllah pada waktu lain kita akan bawa pula orang-orang yang betul-betul bergerak dakwah, untuk kita bertemu muka dengan mereka, kita rasa ruh keislaman yang ada pada jiwa mereka. Sekian, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.